scolaire avec un protocole sanitaire de niveau 2, tout le monde en présentiel, port du masque obligatoire en intérieur et parfois localement même dehors. Oula, tu as pris ta température ou pas ? Pas besoin, c'est un rhume, hein. Ah ouais, non, mais bon, il faut que tu te soignes, hein. Attends, attends, moi, je peux vraiment pas me permettre de tomber malade avec le boulot que j'ai. Je peux pas prendre de risque, hein. Eh, ça va, on serait malades ensemble, mì. Comme ça, on passe la journée au lit tous les deux. Oh, quelle horreur. Comment, quelle horreur, hein ? Tu aimes pas passer la journée au lit avec moi ? Ah oui, non, mais c'est pas ça. J'ai horreur des draps qui sentent la fièvre. Tous ces mouchoirs là sous les coussins. Et puis alors, j'ai horreur des microbes. Ouais. On partagerait nos microbes. Tout ce qui est à moi est à toi. Tout ce qui est à toi est à moi. Pas du tout. On est mariés. En séparation de biens, je te rappelle. Oh. Ah, era ora. Ch'hai fattu? È perchè u pane ùn hè micca imbustulitu? Perchè l'imbrustapane ùn lu sò micca fà viaghjà. Aviate bisognu di cumprallu cù tutti sti screni quì, ùn ci capiscu nunda. Ma stammi à sente, ci hè un imbrustapane cunnettatu, poi sceglie tuttu, a temperatura, tuttu. Sai, cù u smartphone, poi fà i disegni nant'à u pane. Ah. Ancu u balellu ùn lu capiscu più, eh? Ùn sò mancu più fà coce un ovu. È a friteuse ùn ne parlemu. Oh, ma stammi à sente, sò tutti cunnettati, sò tutti cunnettati. Poi, cun elli ùn poi più mancà un piattu, voilà. Ciò ch'elli inventanu oghje, nè? Eh? U balellu, l'imbrustapane. Ci hè qualcosa di micca cunnettatu in casa vostra? Tù? Ah, eiu puru, eh, l'avete trova solu o vi l'anu detta? Nò, mi l'hà detta l'imbrustapane. Eh, à mumenti l'imbrustapane. Lascia u pane quì, eh, oh. Nò! Ùn la supportu più. Sicuru, sicuru. Eh bè, vene ancu cun mè, u mo cuginu. Lulù, ellu porta a roba da manghjà. È dopu ci femu u nostru poker. Hè sicuru. Ma dopu, và bè. Stasera festa chì... È aghju pigliatu uni pochi di fiatelli, i lonzi, trè pacchi di birra omu, trè buttiglie d'acquavita è una bachetta. Una bachetta hè troppu, eh. Una bachetta. Oh, chì pò fà, lamperemu i cavalli. Allez. Credu ch'aghju da cambià studii. Ah iè? Vogliu fà architetta o filosofu, ùn la sò ancu. Ùn hè micca listessu affare. O cercatrice à u CNRS. Perchè micca? È soprattuttu, perchè? Aghju voglia di sentemi utile, di lascià una traccia in stu mondu. Hè sempre rottu u to telefonu. È eiu u pigliu dumane. Ch'ellu venga prestu dumane. Cosa? Nunda. Tiens, Zezou, qu'est-ce que tu as ? Rien. Ah non, quand tu fais ton Rubik's Cube, c'est que t'es énervé. J'ai mal à la tête. Ben, prends un cachet. Je l'ai pris, le cachet. Tu le vois pas, là ? Ben, prends-le avec un verre d'eau. Et le verre d'eau, il est là, tu le vois pas, là ? Oui, je le vois. Je vois aussi que tu l'as pas pris et que tu as pas pris ton cachet. Et ça, c'est perspicace. Tu m'énerves. Mets ce cachet dans la bouche, bois de l'eau et avale tout. Pouh ! Quelle idée géniale ! Prendre un cachet en buvant un verre d'eau. Mais écoute-moi, ma chérie, là, c'est magnifique, hein ? Pour avoir envie de te foutre de moi comme ça, c'est que tu as pas mal à la tête, va. Ah, mais j'ai plus mal, là. Là, c'est passé. Di sicuru chì hè impurtante. S'è tù mi credi, dumanda à Orlandu. Cosa? U mo figliolu. Ùn vole micca fà e frazione. Ah. Voi v'ascolta, diteli chì hè impurtante. Allora, iè, hè impurtante di fà e frazione, eh? Iè. Cosa? L'ultima volta chì l'aghju fatta? È cosa ne sò eiu? Ùn l'aghju mai fattu. È po ùn ghjova à nunda, nò? Nò, ùn ghjova à nunda, ma hè impurtante, nè? Va bè. Eh? Vi ringraziu. Mi piace, oh. A so morte, nò? Sartena, amicu meiu. Sartè? Perchè vene da Sartè? Ah, và, Sartena, oh. Sartena. Vole dì bon appetittu in libanese. Hè roba libanese què, ùn a sai? Ah, perchè tù parli libanese? Un pocu, eh. Ci aghju campatu 5 anni quallà, bè, ma... Allora, dimmi un altru affare. Eh bè, tè, per esempiu, l'Aziz vole dì una delizia, veru? Ah, allora l'Aziz. L'aziz signifie en libanais, c'est délicieux. Page consultée il y a 20 minutes. Ma ne cunnoscu altre parolle, eh. Per esempiu, Kesak. È Kesak vole dì... Kesak signifie en libanais, santé. Page consultée il y a... Dumanda à a to secretaria. Diu, chì schifeghju! Cosa ci hè? Un salamaghju di e Vosges kidnappa i turisti è ne face salame ch'ellu vende ad altri turisti. Oh, fà vede. Oh, ma sò fake news, aiò. Fà vede. Oh, ma ci vole à falla di scrive bestialità simule. È tù chì ci credi? Ma ùn vedi micca s'è qualchissia face cusì. S'ellu hè solu per vende à i turisti. Face da u pruduttore à u cunsumatore, circuitu stracortu. Rimarca, quì vendimu dighjà u salamu di porcu chinese. Ùn serà peghju chì un turistu alemanu. Fecu a publicità. À Hans li piace a France. È si ne empie a panza.